Performa Marc Marquez musim ini tengah mengalami penurunan yang signifikan. The Baby Alien lebih banyak crash ketimbang finish balapan, hingga berdampak pada kondisi mentalnya. Rentetan kecelakaan setia menemani Marquez sejak awal musim MotoGP 2023. Rider Repsol Honda itu langsung crash di seri pembuka MotoGP Portugal dengan menubruk pembalap tuan rumah, Miguel Oliveira. Kecelakaan di Portugal menyebabkan Marquez cedera retak tangan. Akibat kecelakaan itu dia tidak bisa mengikuti 3 seri balapan berikutnya, dan harus menjalani operasi. Setelah cederanya mulai membaik, Marquez kemudian comeback di seri kelima MotoGP Prancis. Namun apes bagi Marc, ia kembali terjatuh di 2 lap terakhir menjelang garis finish dan membuatnya gagal menuntaskan balapan. MotoGP Jerman 2023 menjadi mimpi buruk bagi Marquez. Dia crash 5 kali sepanjang akhir pekan, dan kembali alami cedera retak tangan yang membuatnya lagi-lagi gagal mendulang poin. Satu pekan kemudian, lagi-lagi Marquez gagal balapan. Rider 30 tahun itu menabrak Enea Bastianini saat sesi kualifikasi. Akibat kecelakaan itu, ia dinyatakan patah tulang rusuk sehingga tidak memungkinkan untuk mengikuti balapan. Dengan demikian, Marquez tak pernah full menyelesaikan balapan musim ini. Bahkan ia baru mengumpulkan 15 poin dan terdampar di peringkat 19 klasemen sementara MotoGP 2023. Itulah tadi sedikit cerita di balik mental dan fisik Marquez yang dihajar habis-habisan oleh keadaan.